Kumthar a zarh hnihnak ah nunnak damnak caanṭha Bawipa nih a kan pek i kannih vialte hika hmun ah Bawipa biakṭinak thangṭhatṭinak caanṭha kan hmuh caah hin a hmasa bik ah Bawipa min ka thangṭhat. Nihin ah a rak chuak khomi nu le pa, u le nau, fale, hawikom dawt nan dihlak zong Bawipa nih thluachuah in pe ko hna seh. Kum thar hong chuah ah hin ka thinlung ah a um ngaimi cu a hlei in kan nu le kan pa kumkhua lei in upa mi hna nih lungdam tein kum thar an hun kan phanhpimi hi a si. A sunglawi tuk an cungah hin kan i lawm tuk. A ngaingai ahcun kum upat lei hnu ahcun mino le cun fale nau ca tu ah hin an nun hi thluachuahnak a si sullam a ngei deuhmi a si. Cu bantuk cun kum khat chung zawtfahnak cancer in maw kal zawtnak in maw zawtnak phunphun a ingtuarmi hna nih nan dam lo bu te le nan intuar bu te ah Bawipa nih kum chuak lak in lam an hruai hna i Bawipa a hna tlak ahcun tiah nanmah zong nih ralṭha ngai in thazaang ṭhawng ngai in kum thar nan hun kan luhpi caah hin a dam lomi vialte nan cung zong kan i lawm tuk ti zong hi vun chim ka duhmi a si. Nihin ah chim ding in kaa thimmi Baibal caang cu Maka a ngan pahra a hme 35 in 45 kar a si lai. A sau deuh caah 42 tu in ka vun rel lai i a chim tu in ka vun chim te lai. Cucaah Jesuh nih an dihlak in a auh hna i vawlei cungah cun uktu bawi hna nih an ukmi michia hna cu a lal in an lal hnawh tawn hna i hruaitu hna nih a uk in an uk tawn hna ti cu nan hngalh. Sihmanhsehlaw nannih cu hi bantuk in nan si awk a si lo. Mingan si a duhmi cu mi sinum a si awk a si. Bawi cem si a duhmi cu nan dihlak sal a si awk a si. Zeicahtiah mi fapa hmanh hi rian ṭuanpiakmi si awkah ka rat ṭung lo. Midang rian ṭuanpiaktu si awkah le mi tampi tlanhnak ding ca i ka nunnak pek awkah pei ka rat cu, tiah a ti hna. Pathian nih a bia kan relmi kan dihlak caah thar in thluachuahnak kan pekpiak ko seh. Amen. ICBC nih kum fate lamhruaitu ah hmai thlak awkah tiah tlangtar kan ngei lengmang. Tukum ca zongah tlang kan tarmi cu rianhmi si loin mi riantu ti a si. Nihin zongah cu tlangtar cu chim kaa tim i a hlei in Khrihfa ṭhithruainak leikap in hun chim kaa tim. Vawleicung ah hin hruaitu vialte lakah hruaitu ṭha bik cu Bawi Jesuh a si. Amah nih a nunpi i a hman i a cawnpiaknak ṭhithruainak phung zong hi vawleicung ṭhithruainak phung lakah phung ṭha bik a si. Amah nih aa nunpi i a zultu hna a cawnpiak hna i a zultu hna nih cu phung cu an i nunpi i chankhat hnu chankhat in an chanh hna i cuticun an i chaan i kum thong hnih leng tiang a hung phanh ah hin an hruaimi Khrihfabu cu a ṭhang chin a ṭhawng chin. Cucaah cun Bawi Jesuh cu hruaitu vialte lakah hruaitu ṭha bik a sinak a si. A hmanmi ṭhithruainak phung zong hi the greatest leadership role model of all time hruainak phung lakah a ṭha bik cem a si tiah an ti. Nihin i kan relmi bia hi Bawi Jesuh Khrih le a zultu hna Jerusalem lei an kal pah ah lampi ah an i ruahmi bia a si. Bawi Jesuh nih aa thawh hna i Jerusalem kan phan lai i phungbia cawnpiaktu le Farasi hna nih hna kut ah chanh mi fapa hi chanh a si lai i thi a tlak tiah sual puh a si hnu ah Jentail mi hna sinah chanh chin a si lai. Annih nih capo ah an seih lai, an serhsat lai, an tuk an velh lai i an thah lai. Asinain nithumnak ah a tho ṭhan lai tiah a chimh pah hna. A ton laimi kong kha a zultu cu a chimh pah hna lampi ah. Cu ahcun a zultu hna chungin Zebedi fapa hna Jeim le John nih saya rak kan tuahpiak ti kan duhmi pakhat a um tiah an ti. Zeidah ka tuahpiak hna seh ti nan ka duh chim tuah u tiah a ti hna tikah an timi cu a sunglawimi na pennak chung i na bawi ṭhutdan cung i na ṭhut tikah na sinah kan ṭhutter ve ti kan duh. Pakhat na orhlei kap ah, pakhat na kehlei kam ah tiah an ti. Hi biahalnak hi Matthai thawngṭha nih a ṭial ve i anih nih cun Jeim le John si loin an nu tu nih a halpiak hna tiah a ti. Phundang a chim ahcun Matthai nih hin Jeim le John hi a chimkan hna tiah ti khawh khi a si hnga. Luka thawngṭha tu nih cun hi kong hi a nganh ta, a chim lo i a khuhpiak hna ti zong in chim khawh a si ve hnga. Asinain Marka tu nih cun anmah pahnih bak Jeim le John bak nih an hal ko ti bakin phehthuh piak lo bakin an sining te kha phozar hna kan ti lai cu. Mah hihi hi bantuk biahalnak hi cu ningzah awk tlak ngaimi biahalnak a si. Embarrassing request tiah an timi khi a si. Mah cucu Maka nih hin an sining ten a hun phuan a hun chim. I a ngaingai ti ahcun minung hi a ho cio paoh hi bantuk thinlung hi bantuk khuaruahnak hi a ngei kho cio kan si ko. Cucaah Maka thawngṭha nih a kan chimhmi hi thlalang bantukin i bih awk tu ah hin kan caah nihin ah hin hmual a ngeimi sullam a ngeimi si tiah ka ruah. I sinain Bawi Jesuh nih cun a mawhchiat hna lo. A thawh hna i nan ka halmi hi nan hngal lo. Ka din dingmi hrai hi nan din khawh lai maw? Tipil ka in ding ning hi nan in khawh ve lai maw? Tiah a ti. Annih nih kan ti khawh ko lai tiah an leh. I Jesuh nih a ti ṭhanmi hna cu ka din dingmi hrai hi nan din khawh ve taktak ko lai i ka din ding ka ka din tipil ka in dingmi zong hi nan in khawh ve taktak ko lai. Sihmanhsehlaw ka orhlei kam ṭhut le ka kehlei kam i ṭhut cu keimah pek khawhmi a si lo. Hi hmun cu Pathian nih a timhpiakmi hna kha a pek ko hna tiah a ti hna. Bawi Jesuh nih ka in dingmi hrai le tipil ka in dingmi tiah a chim duhnak sullam hi a ton dingmi hmualphonak, hremnak le thihnak kong kha a si. Hrai nih a langhtermi cu sualnak ruang i biaceihnak, dantatnak, thisen luannak kha a si. Gethsemane dum zongah thla rak cam lio ah ka pa a si khawh ahcun hi hrai hi ka ṭhial piak ko tiah a timi amah hrimhrim zong nih din lai a ṭih tukmi kha a si. Tipil in timi zong hi rawhralnak a chim duhmi kha a si. Faro ralkap hna rili thi an pil dihmi bantuk kha chim duhmi cu a si. Cucaah cun a ton laimi harnak, fahnak, hremnak, thihnak kong kha a chim duhmi kha a si. Tikah James le John nih an timi cu kan ti khawh ko lai. Hi ah hin Bawi Jesuh nih iei nan ka halmi kan pek hna tiah mah khan rak ti bak seh law a cang hnga dingmi cu Bawi Jesuh Khrih vailamtahnak cung i an thlai lio ah khan a orhlei kap ah Jeim a kehlei kap ah Johan an tar ve hna. An chimmi an halmi kha an hngal taktak lo. Asinain a hnu ahcun Pathian a hna tlak caah a rung tling taktak ve i lamkaltu a ngan 12 kan rel ahcun Bawi Jesuh zultu hna lakah martar in a thi hmasa bikmi cu Jeim kha a si. Johan zong kha hremnak fakpi a run ing ti kha Baibal chungah kan hmuhmi a si. Hi kong hi zultu a dang pahra nih an theih tikah hin Jeim le John cungah hin an thin hong tuk. Bia vun pe u silaw Peter hoi hna cu a kut aa tum i a ti a dak len ti khin ti awk ṭhim. Hi nih hin a langhtermi cu a dang zultu pahra zong nih Jeim le John bantukin Bawi Jesuh orhlei kap le kehlei kap i ṭhut kha an rak duh dih ve tinak kha a si. Zultu an zapi tu nih hin ṭhutdan an rak duh cio ko ti kha hi nih hin a langhnak cu a si. Bawi Jesuh nih a zultu hna hi bia tampi a chimh hna i a cawnpiak hna. A inn lainak kong, a tuar lainak kong a chim tik zongah Peter hoi hna nih voikhat cu cuticun a si awk si lo tiah a rak mawhchiat tikah Bawi Jesuh nih fak piin a sik. Satan kal na ruah ning hi minung ruah ning a si, Pathian ruah ning a si lo tiah a rak ti. Cu lawng si loin a timi hna cu zulh a ka duhmi paoh cu mah zawn aa ruat lomi nan si lai. Nan vailamtahnak nan i put lai i nan ka zulh lai ti zong hi a rak chimh cang hna. Voikhat cu lamkaltu hna anmah le anmah kha hodah kan lak ah hin a ngan bik hnga tiah bia an i ruah lio zongah Jesuh nih ngakchia pate a au i an hmai ah a dirter i toidornak nun kong a thinlung put kha a rak chimh cang hna. Sihmanhsehlaw lamkaltu hna nih hin Jesuh Khrih a thinlung hi an hngal kho hrimhrim lo. An thei kho hrimhrim lo. Lungdong bak khi an si. Jesuh Khrih hnuzulh cu harnak in ding sunghnak in ding ti kha an rak hngal kho hrimhrim lo. A poi taktak khi si. I sihmanhsehlaw zultu hna dirhmun ah hin aa dawh tukmi le zohchun awk a tlak tukmi kha a um ve. Mah cucu an bawi Jesuh zulh hi an ngol lo. Jesuh Khrih a ruahnak a thinlung kha an hngal kho dih lo nain amah he i pehtlaih kha an ngol lo. A hnu zulh kha an ngol lo. Amah bochan kha an ngol lo. Mah cucu zultu hna an nun a ṭhat tuknak le i zohchun awk a ṭhat tuknak kha a si. Cucaah cun a dih donghnak taktak ahcun Jesuh Khrih nih a cawnpiakmi hna, a nunnak in a hmuhsakmi vialte hna kha an hun an lung ah a hung pem i an hun i fiang i cuticun Bawipa caah an nunnak pek tiang khan an nung ve ko. Mah cucu nihin ah hin kanmah cio ca zong ah hin a biapi tuk rua tiah ka ruah. Voi tampi cu Bawi Jesuh thinlung kan hngal kho lo. Siter a kan duhmi zong hi kan i fiang kho lo. A duhning zong hin kan nung kho lo. Sihmanhsehlaw hi chungah hin amah he i pehtlaih peng hi kan ngol ding kha a si. Amah hnu zulh hi kan ngol ding a si lo. Amah bochan le amah zumh hi kan i tlaih peng awk kha a si ko. Mah cu zultu hna nun bak nih a kan cawnpiakmi a si. Nu le va hmanh hi kum saupi kan um hnu zongah kan thinlung kan i hngal kho taktak tawn lo. Kan duhnak hi kan i hngal kho taktak lo. Asinain mah cucu cuticun dih awk a si ma dih awk a si hlei lo. Kan duhnak kan i zulhpiak khawh lo, kan i hngalh khawh lo zongah kan i pehtlaihnak hi a cah ding kha a si lo. Pakhat le pakhat cungah trust kan i zumhnak zong kha a zor ding a si lo. Kan fale hna chungkhur khar kan i pehtlaihnak zongah cu bantuk ṭhiamṭhiam kha a si. Khrihfabu chung zongah hin cu bantuk ṭhiamṭhiam cu a si. Pakhat le pakhat kan ruahnak kan i hngal kho hna lo. Pakhat le pakhat kan duhnak zong kan thei kan i thei kho tawn lo. Kan ruahnak hna aa dang, kan duhnak hna hi aa dang. Sihmanhsehlaw cu bu ah hin kan i pehtlaihnak hi a cah ding kha a si lo. Bawipa kan zulhnak zong kha a cah ding a si lo. Pakhat le pakhat karlak ah kan i dawtnak le kan i zumhnak, kan i bochannak zong kha a cah ding a si lo. Nikhat hnu nikhat in Bawipa nih siter a kan duhmi kha kan fiang chin lengmang lai ti tu hi kan caah thazaang a si tiah hun chim ka duhmi a si. Cucaah Bawi Jesuh Khrih nih a zultu hna nih hin ṭhutdan an duh dih. Ka thinlung hi an hngal kho lo ti kha aa hngalh caah an zapi tein a auh hna. A timi hna cu vawlei cungah cun uktu bawi hna nih a uk in an ukmi michia hna cu a lal in an lal hnawh hna i hruaitu hna nih a uk in an uk tawn hna ti cu nan hngalh ko. Sihmanhsehlaw nannih cu hi bantukin nan si awk a si lo. Mingan si duhmi nih nan sinum an si awk a si. Bawicem si a duhmi nih nan dihlak sal a si awk a si. Zeicahtiah mi fapa hmanh hi rianṭuan piakmi si awkah ka rat ṭung lo, midang rianṭuan piaktu si awkah le mi tampi tlanh awk ca i ka nunnak pek awkah pei ka rat cu, tiah a ti. Vawlei uktu bawi nih hin an ukmi hna cu a lal in an lal hnawh hna, a uk in an uk hna. Mah cucu vawlei cung vawlei sinak nih chuahpiakmi i uknak le hruainak in a kal tawnmi a si. Bawi Jesuh nih a rak chim lio caan ah hin siangpahrang a ṭuan liomi cu Herod a si tikah Herod kha an mitthlam ah khan kha lio caan ah khan a chuak bik ko lai. Herod cu zoh hmanh u law a duh ahcun a naupa nupi hmanh kha a lak i a ṭhit ko cu. A duh ning in bia chim lomi tipil petu Johan zong kha a tlaihter hna i thong a thlak ko cu. Cun a chuah ni ah a lunglawmhter nuam lakin a lampiaktu Herodis fanu zong kha aa thawh i kha zeidah na duh na duhmi paoh chim kan pek lai a ti ko. Herodis fanu te nih tipil petu Johan a lu atu hrimhrim bak ah hin kheng in rak ka pe a ti tik zong ah ah siseh a ti i tipil petu Johan lu cu an va tan i kheng chungah a lu cu an chiah i a pek ko. Mah cucu vawleicung sinak i uktu hna, hruaitu hna nih an hman tawnmi a si. An ukmi hna sinah hin a lal in an lal to hnawh tawn. Ka min hi lal si ve kaw. Mi hi kong ka ruah hin ka min hi ah mah hi ka ti. mi a lal hnawh timi khi lord over it, lord over tiah an ti. Atu chan holh cun bossy ti kan ti lai cu bossy. I pehtlaihnak pozet khi bossy kha mah kha a chim duh. A uk i uk kha vawleicung hruaitu hna nih an tuah tawn ning a si. I sihmanhsehlaw Bawi Jesuh nih a zultu hna cu ṭha tein a chimhmi hna cu sihmanhsehlaw nannih cu hi bantukin nan si awk a si lo. Nannih nih cun nan hruaimi hna kha a lal in nan lal hnawh hna awk a si lo. A uk in nan uk hrimhrim hna awk a si lo hi. Ahohmanh mingan si a duhmi nih cu sinum nan si awk a si. Bawi si a duhmi cu sal nan si awk a si. Hika bit caang caang khat chungah hin sinum sinak, sal sinak kha a hung lang i Greek biafang ah hin sinum timi cu diakonos an ti, sal sinak cu doulos an ti. Cu sal sinak le sinum sinak nih hin a kan chimhmi cu mah caah nung loin a bawipa caah nun, midang caah rianṭuan kha sinum sinak le sal sinak cu a chim duhmi cu a si. Mah cucu mirianh timi cu a si. Jesuh nih a zultu hna siter a duhmi hna cu mah cucu a si. Zeicahtiah amah hrimhrim hmanh kha Pathian Fapa a si, Messiah a si ko nain mi nih ka rian hna seh tiah hika hin ka ra lo. Midang rian ṭuanpiaktu si awk le mi tampi tlanhnak ca i ka nunnak pek awkah pe ka rat cu nanmah zong cu nun cu nan ngeih awk a si ti kha Bawi Jesuh Khrih nih fiang tein a zultu hna sinah a chimhmi hna aa nunpimi zong a si. Cucaah cun Jesuh Khrih ṭhithruainak cu kum thong hnih tiang ah hin a ziam bal lo. A rauh deuh paoh ah hin a sullam kha a lang chin ti kha kan hmuhmi a si. Nihin ah hin kan lakah mi ngan tah kan duh hna si ahcun sinum sinak nun a ngeihnak in tah khawh a si hnga. Kan lakah bawi a bawi cem tah kan duh hna ahcun sal sinak nun a ngeihnak in tah a si hnga. America ram ah hin George Washington cu father of our country tiah an ti. Kan ram pa tiah min an sak i President vialte lak zongah hin an upat bik cemmi le an philh lomi president pakhat a si. Online ah article pakhat ah a kong an ṭialmi ka rel i an chimmi cu voikhat cu England siangpahrang pa King George III nih hin American paci suai thiam pa painter an ti Benjamin West sinah bia a hal an ti. George Washington hi ral hei tei sehlaw independent a hmuh in zeidah a tuah hnga tiah a hal an ti. Benjamin West nih a lehmi cu anih cu a lo ah a kir ṭhan ko hnga tiah mi nih an ti. They say he will return to his farm tiah a ti. Mah cucu George Washington a nun le a lungput kha American minung nih an hmuh ning bak te kha a si. Cu ahcun George the Third nih a timi cu a lo i a kir ṭhan ngaingai ahcun vawleicung mi vialte lakah mi lianngan bik a si hnga pei tiah a ti. George Washington cu Mirang uknak, Mirang pennak British colony chungin America ram luatnak ding caah he tiah a ṭang i ral a domi a si, nun a pemi a si. A donghnak ahcun amah hi commander in chief a si, ralbawi ngan bik a si. America ram cu independent an hun la taktak i cu ahcun a rian in aa ngol i a khua a tlung i lo a tuah taktak ko. Rak duh sehlaw kha ralbawi ngan bik zong kha a ṭuan rih ko hnga. Asilo America ram kha siangpahrang bantukin uk dingah phunglam zong a ser hnga i siangpahrang zong a ṭuan ko hnga. Sihmanhsehlaw anih nih a nun chung aa timhmi cu midang ca nun, Bawipa caah nun, a ram ca i nun pek kha anih nih cun biapi ah a chiahmi le a ṭuan tawh chanmi kha a si tikah independent an vun lak ahcun an khua a kir lo a tuah ko. Mah cucu vawleicung ah milian ngan hna i chan vialte tiang zongah an philh khawh lomi hna hruaitu hna lungput midang rian nun cu a si. Cucaah vawleicung uktu sinak le Khrihfa hruaitu sinak an i dannak cu hi a si. Vawleicung uktu sinak i amru cu midang cung i nawlngeihnak power a si. Khrihfabu hruaitu sinak i muru cu midang ca i rianṭuannak service. Mah cucu minung tampi nih voi tampi ah kan thleidan thiam lonak a si. Bawi Jesuh Khrih nih a kan fialmi le siter a kan duhmi hi service midang rian kha a si. Atu lio cu ICBC a ra laimi kum hnih chung a kan hruaitu hna retheih fial caan a si thim kum a si. Kan hnulei zarh zong Pathian lamhruainak kan tluang tein nuam tein thimnak kan i lim. Cun nihin zong hi nubu, pabu, EC upa thimnak um lai. Hmaizarh lei ah mino upa thimnak um lai. Cuticun children ministry thimnak zong kha a um lai. I Pathian zaangfahnak in kannih Khrihfabu cun nihin ni tiang kan thinlung put ka zoh tikah hin Bawi Jesuh Khrih nih a kan chimhmi hi kan i fiang ngai ko rua ti khin ka ruat. Khrihfabu cheukhat hna ahcun midang thangchiat a si loin kan theih tawnmi pakhat pahnih ahcun hruaitu thimnak an tuah lai ah hin politic hna an tuah. Linsa ngai in an um cu. Heh, innkhat hnu innkhat hna an vak i bia an i ruah cu. Cun an thim hna tikah khatlei lawmh bantukin thim lomi kha lungfak ngaihchia in an um. I huatnak le donghnak cu i ṭhennak tiang a chuakmi kha an um cu. Cucu kannih Khrihfabu ah nihin ni tiang hi kan tong bal lo tiah ka ruah i Pathian ka thangṭhat tuknak a si. Atu chan cu mino nih an kan chim i thimnak tuah tik zongah hin thimfung hi telephone in thimfung thlak khawh si cang, electronic in kan vote kho ve cang. Kan hnulei zarh ah Khrihfa pa thimnak kan tuah ah khan kan lung a tluan tuknak te ka hun chim hmanh lai. Khrihfa pa ca i tarmi kha minung 36 an si. Nomination committee nih tarmi le mipi nih tarmi an min kha A in kan thawk i alphabetical order in kan vun ṭial. Kan vun thim hna i a hung chuakmi 24 a tlingmi cu an min kan kan vun ka vun zoh i A in S tiang a si. T U V W X Y Z pakhat hmanh um lo. Mai e ziah atu hi ka thinlung ka ruahmi cu mi zei paoh kan thim hna hin Pathian nih a umpi hna lai, a hruai hna lai. Khrihfabu nih thla kan campiak hna lai, kan dirkamh hna lai. Ho paoh nih an kan hruai khawh lai ti kan zumh caah hin lungthiang tein kan thim hna ti khan ka ruat i a cheu cu A B C kan zoh. 24 tling cang. Okay, 24. Kan an um kan ti nak si lo maw? Kan an um kan ti hna nak si lo. Ima khat ti khan thimnak kha tlamtling tein kan tuah. Kan zapi te kan mitpai a panh. Kan zapi te kan i lawm. Kan zapi te kan kut kan i tlai. Mah cucu a si taktak cu. I tukum cu Khrihfabu zong thimnak kan tuah a si bantukin bochannak nganpi he Khrihfabu nih kan thimmi hna hi thlacam nenh bu tein anih nih kan hruai seh law a ṭha bik ko lai tiah thimfung kan thlak hna mi hi Pathian nih a thimmi hna hrim a si ti zong hi kan zumh fawn. Cucaah hruaitu retheihmi hna kan fialmi hna zong nih hin hruaitu vialte lakah hruaitu ṭha bik Jesuh Khrih nih a kan chimh bantukin mi nih rianhmi si loin mi riantu dingah thim kan si ti hi kan thinlung chungah hin i nunpi. Jesuh Khrih nih a kan cawnpiakmi hi i tlaih ve ding le kan role model ah hin hman ve ding ah hin vun in sawm kan duhmi hna cu a si. Voi tampi ahcun Khrihfabu cheukhat ah ṭhithruainak hi power ah ruah a si, nawlngeihnak ah ruah a si, meeting tuahnak tiang le biachahnak tiang lawng ah hin kan rian a si rua tiah ruah a si. Midang rian nun, midang ca i caan pek le nun kha caan tampi kan pe kho ti lo. Mah cucu thil pahnih i balance kha a herh ngainak kha a si. Tukum kar kan hlan tik zongah mah kha kha ruah in retheih kan in fial hnawhchan hna nak pastor lila zong hi retheih nan kan fialnak hi midang ca nun ding kha a si, midang caah caan tam deuh zong kha pek ding tu kha kan rian deuh si zia zong kha nihin ah hin thazaang hun pek hi kan duh hna. Kannih cu ICBC cu CBC USA ah chungtel kan si. CBC USA zong hi tukum hi thimnak an tuah ve lai. July thla a si lai. Hi zong ah hin cu hlan cu thimnak tuah tikah hin Khrihfabu nih thlahmi meeting kan va kai tikah kan thinlung put cu kannih cu CBC USA nih a bochan hna i a zumh hna i nomination committee a ser hna i thlacamnak te he hihi a ṭha bik lai. Anih nih atutan ahcun re kan theihpiak seh, kan ṭuanpiak seh tiah an timi hi kannih cu kan dirkamh kan ti lengmang ko. Lai online online in a rak kan ngaimi chung zongah kan Khrihfabu chungtel a si lomi zong an um sual zongah van chim ka duh. A luancia caan chungah cu kan thinlung a si ko. Sihmanhsehlaw i ṭhithruainak ah hin service a si, Khrihfabu rianṭuannak cu service a si. Midang rian a si ti kha kan i fian lo i reng a si, power a si tiah kan i kan ruah sual ahcun politic tuah khawh a fawi te. He te linsa ngai in thurhnawm ngai in khuan le au le rianṭuan a fawi ngai te. CBC USA zong hi thinlung put hi ngei u si ti khi kei cu ka duh ngaingai ka thlacamnak zong kha a si. A donghnak ah pakhat te vun chim ta ka duh ṭhan rih. Mah cucu zapi caah a si. Nihin ah hin hruaitu a simi paoh nan kut thliar tuah u tiah in ti hna ning law ṭhenhra ṭhenkhat hmanh nih nan kut nan thliar men lai lo tiah ka ruah. Asinain nupi va a ngeimi, cun fa a ngeimi, u le nau a ngeimi, pi le pu, tu le a ngeimi, zohkhenh hau a ngeimi, cun chungkhar private business a ngeimi maw, cun company rian a ṭuanmi maw, cun Mi rianṭuannak caah, mi bawmhnak caah volunteer rianṭuannak aa telmi maw nan kut thliar tuah u tiah in ti hna ning law nan zapi tein nan thlir lai tiah ka ruah. Lamhruainak kan timi hi a tlangpi in pahnih a um tiah an kan chimh. Mah cucu life role leadership le organizational leadership tiah phun hnih in a um. Organizational leadership timi cu bi bu dirhmun in hruainak a si. Bu sermi chungah nang tuktan hi kan hruai tuah ti i ṭuanvo pekmi hna hi bu dirhmun in hruainak organizational leadership an timi a si. Mah cucu tuan deuh ah tam deuh ka chimmi kha a si. Sihmanhsehlaw life role leadership timi cu nun chung daih hruainak asilole chungkhar hruainak kan ti hnga maw, zatlang nun hruainak kan ti hnga maw, Rocung pa nih nun chung daih hruainak tiah a ka lehpiak. Life role leadership timi cu nu le va pahnih karlak zong ah dakaw zeitindah kar kan hlan lai tiah i ṭhithruai kan hauh cu. Kan fal tete kan tu le tete an um ahcun kha hna zong kha zeitindah lam kan hruai hna lai ti kha ṭuanvo kan ngei bak cu. U le nau karlak zong ah upa deuh nih ngakchia deuh cungah ṭuanvo kan ngei cu. Hawikom karlak zong ah pakhat le pakhat kha zeiti ti khin ṭhithruainak hi kan ngeih a herh cu. Cucaah cun aho pakhat cio paoh hi hruaitu kan si dih. A cheu cu caan karlak ca thimmi kan um lai. Sihmanhsehlaw nun chung daih hruainak ah ṭuanvo a ngeimi lawngte kan si tikah hin kei zeitindah ka ṭhithruainak hi a si ti kha bia kan i hal ding kha a si. Keimah he aa pehtlaimi sinah zei bantuk hruainak dah ka hman? Midang a riantu hruaitu maw ka si? Asiloah keimah aa rianmi hruaitu dah ka si ti kha kan i hal awkah vun hal vun chim ka duhmi a si. Nobel Peace Prize zong an rak pekmi theologian minthang, philosopher minthang zong a simi German pa Albert Schweitzer nih a timi cu midang sorry minung kan nun hnawhchan cu midang ca rianṭuan le an cungah zawnruahnak langhter le bawmh duhnak thinlung ngeih a si ko tiah a ti. The purpose of human life is to serve and to show compassion and the will to help others tiah a ti. Bawipa nih kan dihlak thluachuah kan pe ko seh.